Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi waqtada bisunnatihi ila yaumiddin. Thumma amma ba'du. Hadirin hadirat, pagi hari ini kita akan meneruskan membaca surah Ali Imran ayat 116 ya. Seperti mana biasa, kita akan baca terlebih dahulu ayatnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum لا تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون Baik, kita tengok dahulu terjemahan makna ayat dan nanti kita jelaskan biiznillah. Terjemahan makna ayat 116. Inna sesungguhnya alladzina kafaru, orang-orang yang kafir itu, la tughni anhum amwaluhum wala auladuhum, sama ada harta mereka ataupun anak-anak mereka, lan tughniya anhum, sekali-kali tidak dapat menolak azab Allah minallahi syai'a, tidak dapat menolak azab Allah dari mereka sedikit pun. Wa ulaika ashabun nar, dan mereka itu adalah penghuni neraka. Hum fiha khalidun, mereka kekal di dalamnya. Mathalu ma yunfiquna fi hadhil hayatid dunya, perumpamaan harta yang mereka nafkahkan di dalam kehidupan dunia ini, kamathali rih, adalah seperti rih, seperti angin
fiha sirrun, yang sangat sejuk, sangat dingin. Asabat hartha qaum, yang menimpa tanaman kaum. Zalamu anfusahum, yang menganiaya diri mereka sendiri. Fa ahlakat, lalu angin itu merosaknya. Wa ma zalamahumullah, Allah tidak menganiaya mereka, walakin akan tetapi anfusahum yadhlimun, mereka lah yang menganiaya diri mereka sendiri. So ayat ini, ayat yang mulia ini menjelaskan kepada kita tentang perumpamaan amalan-amalan baik yang dilakukan oleh orang-orang kafir pada hari kiamat nanti sekali-kali tidak memberi faedah bagi mereka. Pada ayat sebelum ini Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan kepada kita tentang amalan orang-orang kafir, di mana kerana kekufuran mereka itu, amalan-amalan mereka tidak diterima Allah Subhanahu wa taala, tidak memberi faedah sedikit pun kepada mereka. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan dan memberitahukan kepada kita tentang bagaimanakah amalan orang-orang kafir dari amalan-amalan baik, kebajikan yang mereka lakukan di dunia ini, apa yang akan berlaku ke atas amalan mereka pada hari kiamat nanti. Alladzina kafaru, di sini orang-orang yang kafir sama ada merujuk orang-orang Yahudi kepada orang Yahudi, atau orang munafik, atau orang musyrikun, sekalian mereka itu. Masa di dunia dahulu mereka sangat membanggakan. Apa yang mereka banggakan? Amwaluhum wa auladuhum, harta dan anak-anak mereka, sangat mereka banggakan. Dan ada di antara mereka yang menggunakan harta mereka itu dibelanjakan pada jalan kebaikan. Tetapi ketika mereka membelanjakan itu dengan niat yang pertama, niatnya tidak lillah tentu, tidak untuk atau bermaksud mencari keridhaan Allah. Sebaliknya untuk mencari nama, untuk mendapat pujian daripada orang ramai, atau mungkin berbangga-bangga dengan apa yang mereka belanjakan itu, apa yang mereka gunakan harta itu pada kebajikan yang nampak pada zahirnya memberi manfaat kepada masyarakat, dan masyarakat juga memuji mereka dan memberi gelaran sebagai dermawan umpamanya. Dan tentu saja media massa pun memberitakan tentang kebaikan mereka itu. Demikian juga anak-anaknya, kadang-kadang mereka pun menggunakan anak mereka untuk melakukan perkara-perkara yang baik. Namun amalan mereka itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana yang pertama, ketiadaan iman. Mereka itu orang kafir. Asas suatu amalan itu diterima Allah, maknanya diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala, ialah yang pertama kali mesti ada iman. Ketiadaan iman, maka tidak diterimalah amalan itu sebanyak manapun juga. Kalau anda masih ingat dalam surah 16 ayat yang ke-97, antara ayat yang menjelaskan kepada kita bahawa asas amalan itu adalah iman. Qauluhu ta'ala, bismillahirrahmanirrahim, man amila salihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun. Itu ayat. Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah
wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Man 'amila salihan, sesiapa yang mengerjakan amal saleh, min dzakarin au untha, sama ada ia seorang lelaki ataupun perempuan, wa huwa mu'minun. Ini syaratnya. Sedang ia, lelaki itu dan wanita itu seorang mukmin, seorang yang beriman. Jadi ini asas kepada amalan saleh. Mesti iman lebih dahulu sebelum melakukan apa juga kebaikan. Tanpa ada iman, amalan-amalan mereka yang baik yang mereka kerjakan dan lakukan di dunia ini nanti di akhirat sia-sia. Mereka akan merugi dan menyesal. Kerana ketika mereka melakukan kebajikan itu, mereka mengharap kebajikannya itu akan memberi manfaat kepada mereka di akhirat nanti. Tetapi ternyata ketiadaan iman itu akhirnya mereka akan hanya mendapat kerugian yang amat sangat dan penyesalan yang amat sangat. Kerugian dan penyesalan yang tidak ada lagi masa bagi mereka untuk menebus kerugian dan penyesalan itu. Seperti mana Allah bagi tahu kepada kita dalam surah Al-Furqan ayat yang ke-23. Surah 25 ayat 23. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Dan kami apa? Kami hadapkan kepada mereka, pada orang-orang kafir itu, amalan-amalan kebajikan yang pernah mereka lakukan masa hidup di dunia itu. Nanti di akhirat faja'alnahu haba'an manthura, maka kami akan jadikan amalan-amalan baik mereka itu seperti debu yang berterbangan. Artinya sia-sia, merugilah mereka dan menyesali diri mereka. Nah, Okey, bagaimana amalannya? Tidak diambil kira kerana ketika mereka melakukan amalan ketiadaan iman. Bila mereka beriman, maka mulalah dari situ. Starting point ketika mereka beriman, apa jua yang mereka kerjakan akan diterima Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ada justru kesalahan mereka itu yang lebih difokuskan. Kerana Nabi menyatakan al-Islamu yadhubu ma qablahu, atau kama qala Rasulullah. Islam itu menghapuskan kesalahan-kesalahan yang dilakukan oleh seseorang sebelum ia Muslim, sebelum ia masuk Islam. Tentang kebaikan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana apa tadi asasnya? Ketiadaan iman. Oleh itu Allah menempelak Abu Jahal and the gang yang membanggakan amalan-amalan kebajikan mereka yang mereka memang sentiasa lakukan. Antara yang paling menonjol kebaikan mereka ialah pada setiap musim haji, yaitu siqayatul hajj wa imaratul masjidil haram. Seperti Allah bagi tahu pada kita dalam surah At-Taubah ayat yang ke-19. Allah berfirman di situ, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawun. So, apakah kamu menjadikan siqayatul hajj, menyediakan minuman untuk para hujjaj yang datang setiap tahun ke Makkah Al-Mukarramah,
Dan keduanya, imaratul Masjidil Haram, maintenance Masjidil Haram. Itu adalah kebajikan dan kebaikan yang mereka lakukan, tidak pernah miss. Dan mereka tidak pernah menggunakan harta mereka dari harta yang haram untuk kedua perkara itu. Mereka tidak akan pernah menggunakan harta riba. Aneh bin pelik Abu Jahal and the gang. Walaupun kafir, tahu pula halal haram. Dalam konteks harta ya. Mereka ketika membina Ka'bah Al-Musharrafah, ketika baginda berusia 35 tahun, mereka mengumpulkan harta sesama mereka. Dan semua sudah berittifaq bahawa tidak boleh sesen pun dari harta mereka yang dari sumber yang haram. Kan aneh bin pelik. Demikian juga siqayatul hajj, memberi minum kepada para hujjaj, dan maintenance Masjidil Haram. Ini diperakui sebagai satu amal yang saleh. Namun Allah menyatakan selanjutnya, apakah sama ke? Apakah kamu hendak samakan ke siqayatul hajj dan imaratul Masjidil Haram seperti orang yang beriman kepada Allah, hari akhirat dan berjihad fi sabilillah? La yastawun 'indallah. Perkara itu tidak sama pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini juga mengisyaratkan kepada kita adanya prinsip aulawiyat. Ada prinsip priority, keutamaan. Keutamaan yang paling utama sebelum melakukan apa jua kebajikan ialah iman. Iman dahulu. Tanpa iman, dalam surah 24 ayat 39 Allah memberitahukan melalui firman-Nya yang mulia ini. Surah An-Nur ayat 39. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina kafaru a'maluhum kasarab biqi'ah yahsabuhu adh-dham'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu syai'a wa wajada dan orang-orang kafir itu amalan-amalan mereka, amalan-amalan kebajikan yang telah mereka kerjakan semasa di dunia ini, nanti di akhirat kasarab. Sarab bermakna miraj, fata morgana, miraj. Di satu lembah, satu tempat yang disangka oleh orang-orang yang kehausan sebagai riak air. Nampak ada air, mereka sedang haus. Bila nampak ada riak air di depan, tentu mereka ketika berjalan akan berjalan laju dan cepat. Kalau lari pun lebih cepat lagi. Dan bila naik kendaraan pun dipecutnya pula, ditekan minyak. Kerana apa? Mereka sedang haus, nak segera sampai ke tempat yang ada air itu. Tetapi apabila mereka sampai ke tempat itu, lam yajidhu syai'a, mereka tidak menemukan sedikit pun air. Akhirnya, adakah hilang haus mereka ataupun tambah haus? Tambah haus dan penat. Tentu menyesal tak? Menyesal. Demikian Allah memberitahukan bahawa amal kebajikan yang dilakukan oleh orang-orang kufar di dunia ini tidak memberi faedah sedikit pun, kerana ketiadaan iman, atau ia tidak diterima kerana adamul ikhlas, kerana tidak khalis liwajhillah. Ketika mereka melakukan kebajikan itu, tujuannya umpamanya riya, untuk menunjuk-nunjuk, to be seen of men, show off, atau mencari sum'ah, yakni kebanggaan dan mencari nama. Na'udzubillah min dzalik. Tidak ikhlas lillahi ta'ala. Adapun ikhlas, apa juga amalan, tidak akan diterima Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik. Itu cara yang keduanya, kerana sebab apa sebabnya amalan mereka tidak diterima ialah adamul ikhlas. So,
Oleh itu, harta dan anak mereka yang pernah dibanggakan di dunia ini, nanti di akhirat sekali-kali tidak akan dapat menyelamatkan mereka dari azab Allah Subhanahu wa taala. Lan tughniya anhum. Okey. Ghana anh bermakna tidak berguna. Okey. Ghaniyun yakni kaya. Okey. Ghina'an maknanya tidak berfaedah, tidak memerlukan. Jadi harta dan anak-anak tidak memberi faedah kepada mereka sedikit pun. Di dunia mereka mendapat faedah lah. Di dunia mereka apapun kebaikannya mereka mendapat faedah. Antara lain tentu mereka dapat pengat dan pingat. Okey, ketika mereka segala membaikan kebaikan. Menyumbang Lim Goh Tong pernah ketika 2004 tsunami, dia bagi 1 juta ringgit. Dia pun dapat pengat lah. Dan dapat pujian media massa pun memberitahukan kepada orang ramai. Dapat mereka, dapat dia sum'ah, nama baik. Tapi pada sisi Allah it's nothing, kerana ketiadaan iman. Merugilah orang yang seperti itu. Begitu juga anak-anak. Kedua perkara ini, harta dan anak-anak, memang menjadi harapan setiap orang. Dengan harta dia pun mengharapkan segala keperluan dan urusannya akan berjalan secara lancar dengan harta. Demikian juga anak sangat diharapkan untuk menjadi penerus apa yang dia lakukan, atau si anak itu akan menolongnya. Di dunia ini adalah manfaatnya. Tetapi nanti di akhirat, lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a. Ini berbincang nanti di akhirat ayat ini. So ternyata kedua-dua itu tidak dapat kedua-duanya, yakni harta dan anak mereka, tidak dapat menyelamatkan mereka daripada azab Allah Subhanahu wa taala. Baik. Dan untuk menjelaskan lagi makna ayat ini dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-83, ya. Surah Al-Baqarah ayat 48, Surah Al-Baqarah ayat 48. Allah berfirman, apa dia? Bismillahirrahmanirrahim. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin syai'a. Itu dia ayat. Okey. Wala yuqbalu minha syafa'ah wala yukhadhu adlun wala hum yunsarun. Takutlah diri kamu sekalian akan satu hari di mana pada hari itu seseorang tidak dapat membela, membantu, menolong orang lain sedikit pun. Ini bincang nanti di akhirat, ya, perbincangannya. Dalam surah Asy-Syu'ara ayat 88 Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, yauma la yanfa'u malun wala banun. Okay. Pada hari, yakni hari kiamat nanti, hari hisab dan jaza. Pada hari itu la yanfa'u malun wala banun. Ya, surah 26 88 dan 89, tapi saya baca 88. Pada hari di mana pada hari itu malun, harta benda, harta kekayaan, okey, tidak lagi berguna. La yanfa'u malun, demikian juga wala banun. Demikian juga anak-anak. Kedua-duanya disebut ini yakni al-amwal wal aulad, kerana biasanya manusia akan menjaga, memelihara keselamatan dirinya dengan harta, okey, ataupun dengan anak-anaknya, sebab anak itu adalah orang yang paling hampir kepadanya, kan. Harta ni digunakan di dunia kadang-kadang to protect the owner itu, kan, daripada mara bahaya lah. Ada gunanya, okey. Untuk protect dirinya, dia akan menghubungi satu syarikat
untuk menjaga keamanan rumahnya. Adalah guard. Okey, security tadi. Okey. Untuk keselamatan isteri dan anaknya, dia pasang juga bodyguard. Ke sana kemari. Bukan begitu? Ada manfaat harta ni. Apabila la samhallah, mudah-mudahan tidak berlaku pada kita, anaknya diculik, kan penculik akan minta yang ini tebusan, akan ditebus, ada gunanya harta. Berapapun yang diminta oleh si penculik akan dikeluarkannya, kerana anaknya lebih berharga daripada harta. Kerana harta ada istilahnya boleh dicari lagi, sedangkan anak tidak ada galang gantinya. Maka sanggup orang untuk memelihara diri dan keluarga dengan harta. Demikian juga anak begitu penting sekali. Disebutkan di sini wal aulad, kerana mereka aqrabu ansab ilaihim. Orang yang paling hampir nasab darah keturunan pada mereka. Anak-anak menjadi harapan kita. Di akhirat nanti kedua-duanya tidak bermanfaat. Yauma la yanfa'u malu wala banun. Sungguh merugi jika sekiranya kedua-duanya itu tidak digunakan pada jalan yang disukai dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagi orang kafir tidak ada khasarah. Dzalikal khusranul mubin, itulah kerugian yang amat sangat nyata. Dalam surah Ali Imran, kita baca sebelum ini ayat 91. Pada ayat 91 Allah Subhanahu wa taala berfirman, bismillahirrahmanirrahim, innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffar falay yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba walau iftada bih. Sesungguhnya orang-orang yang kafir dan mati dalam keadaan kekufuran wal a'udzubillah, maka tidaklah akan diterima dari mereka, dari seseorang di antara mereka, untuk menebus diri mereka walau dengan emas sepenuh bumi ini. Subhanallah. Tidak akan diterima. Walaupun sebanyak itu harta yang banyak itu untuk menebus dirinya daripada azab Allah. Ya, tidak berguna lagi harta itu. Padahal untuk memiliki emas sepenuh bumi kan mustahil. Betul tak? Artinya kalau sebanyak itu hartanya lalu dia nak menebus dirinya dari azab Allah, maka harta yang sebanyak itu pun tidak ada manfaatnya, tidak ada gunanya nanti di akhirat. Dan di dalam surah Saba, ya, surah 34 ayat yang ke-37, Allah berfirman, bismillahirrahmanirrahim, wa ma amwalukum wa la auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Ini ayatnya ila akhiril ayat. Dan sekali-kali bukanlah harta dan bukan pula anak-anak kamu yang mendekatkan kamu kepada kami sedikit pun. Bukan harta dan anak-anak, tak ada gunanya, kecuali jika harta dan anak-anak itu digunakan untuk melakukan amalan-amalan saleh ba'dal iman, tentu saja selepas dia beriman. Jadi sia-sialah harta dan anak-anak jika sekiranya ia tidak digunakan, ya, untuk melakukan perkara-perkara yang disukai dan diridhai Allah Subhanahu wa taala. Jadi balik pada Ali Imran 116 ini, yakni Allah memberitahukan kepada kita tentang peranan atau kedudukan harta dan anak-anak orang kafir di akhirat itu tidak berguna sedikit pun bagi mereka. Wal a'yadzu billah. Wal a'yadzu billah. Kenapa tidak diterima? Karena mereka berterusan dalam kekufuran. Na'udzubillah min dzalik. Nah, ini sebagai pengajaran lah bagi kita sebagai orang mukmin. Kita mesti dahulukan iman. Setelah itu Allah memberi kepada kita nikmat berupa amwal dan aulad, harta dan anak-anak.
gunakan keduanya itu untuk membuat investment di akhirat. Okay. Maka kita selalu membaca antara lain surah 63 ayat 9. Bismillahirrahmanirrahim. Sebagai satu reminder dari Allah, mau'izah kepada hamba-hambanya yang mukmin. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa man yaf'al dzalik fa ulaika humul khasirun wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa'asaddaq wa akum minas salihin wa lan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun. Sungguh kasih Allah kepada hamba-hambanya yang beriman. Selalu Allah mengingatkan mereka, memberi mau'izah kepada mereka, supaya mereka jangan dilalaikan oleh harta dan anak mereka, oleh keseronokan harta dan anak mereka. Kedua-duanya adalah mata'ul hayatid dunya. Kedua-duanya merupakan perhiasan yang menyeronokkan, kadang-kadang melalaikan seseorang daripada mengingati Allah, mentaati Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah. Harta ini sebenarnya adalah, dan anak-anak adalah fitnah. Maksud fitnah itu apa? Ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Allah sedang melihat bagi sesiapa yang dianugerahkan harta dan anak, Allah sedang melihat apakah dia bersyukur atau tidak. Okay? Apakah dia menggunakan atau tidak harta dan anaknya itu untuk mendekatkan diri dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Okay? Atau na'udzubillah, boleh jadi harta dan anak tersebut justru menjauhkan mereka daripada mengingati ataupun mentaati Allah Subhanahu wa taala. Ramai alhamdulillah orang yang lulus difitnah dengan harta dan anak-anak, dan ramai pula yang gagal. Ya, semoga kita sentiasa ingat bahawa kedua-duanya merupakan fitnah, dan semoga kita dapat menggunakannya untuk mencari keridhaan Allah melalui harta dan anak itu. Dalam suratul Anfal ayat 18 ayat yang ke-28 surah yang ke-8 ayat yang ke-28, Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita dalam ayat yang mulia ini tentang kedua-dua nikmat Allah itu. Apakah ia akan membawa kepada kebaikan atau malah sebaliknya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah wa annallaha 'indahu ajrun 'azim. Wa'lamu, dan ketahuilah oleh kamu sekalian, wahai, merujuk pada ayat 27. Ayat ini ditujukan pada siapa? Orang-orang yang beriman, kepada kita, kepada saya dan anda sekalian, bahawa amwalukum, harta-harta kamu dan anak-anak kamu. Subhanallah, Allah menyatakan harta kamu, anak kamu sebenarnya dua-duanya datang dari Allah. Dia meminjamkan kepada kita. Masa kita lahir kita tidak punya apa-apa, tidak bawa apa-apa. Sekarang Allah menganugerahkan kita harta yang begitu banyak. Kalaupun tidak sampai melimpah ruah, maka sehingga melimpah kalau tanpa ruah pun. Subhanallahil karim. Hinggalah lebih. Sebagai buktinya, subhanallah, kita di Malaysia banyak makan. Akibatnya berbagai penyakit pun datang. Allahu akbar ya karim. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah. Ketahuilah sesungguhnya harta dan anak kamu itu hanyalah sebagai fitnatun, dugaan, cubaan dari Allah. Rupanya hidup ini selalu diduga oleh Allah. Harta menjadi dugaan, anak menjadi dugaan.
Bagi orang mukmin yang sedar dan insaf, mereka akan mensyukuri kedua nikmat itu dengan cara menggunakannya mengikut manhaj Qur'ani, mengikut iradatullah, kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kemana mesti digunakan harta itu? Bagaimana pula supaya anak itu memberi manfaat? Seorang mukmin tidak hanya berhati-hati semasa mencari harta, bahkan semasa menggunakannya pun. Mereka akan menggunakan di samping untuk diri, kepentingan diri mereka dan keluarganya di dunia, mereka juga menggunakan harta itu untuk modal buat pelaburan in the bank of akhirat. Tentu Anda masih ingat surah 28 ayat 77. Ya, kalau tidak ingat buka sajalah. Bismillahirrahmanirrahim. Wabtaghi fima atakallahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik wala tabghil fasada fil ard innallaha la yuhibbul mufsidin. Cari oleh kamu. Apa yang patut cari? Kebahagiaan hidup di akhirat. Melalui apa? Apa modalnya? Melalui apa jua yang Allah keruniakan, anugerahkan kepada kamu. Antaranya amwal dan aulad. Cari oleh kamu kesenangan hidup kamu nanti di akhirat melalui anugerah karunia Allah, yaitu harta yang ada pada kamu dan anak-anak. Subhanallah. Ad-darul akhirah mesti menjadi matlamat hidup kita. Dunia ini bukan matlamat, hanya sementara. Dan masa untuk kita membuat pelaburan di dunia ini. Dan dividennya nanti di akhirat. Dividennya nanti subhanallah akan didapati di sana. Bagi orang mukmin yang sedar, mereka akan menggunakan keduanya ini untuk mencari keridhaan Allah, mendekatkan diri mereka kepada Allah. Tidak semuanya, kerana kamu juga memerlukan harta dan anak kamu di dunia ini. Oleh itu, wala tansa nasibaka minad dunya. Jangan kamu lupakan bahagianmu yang halal di dunia ini. Maknanya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita untuk juga kita menikmati nikmat karunia yang berupa material ini, benda dan anak-anak. Tetapi itu bukan tujuan hidup. Sebagian kita gunakan untuk kehidupan kita di sini, dan sebagian besar untuk kita gunakan buat pelaburan demi untuk mencapai kebahagiaan hidup di akhirat. Alangkah bertuah mereka yang mukmin dan dianugerahkan harta yang banyak oleh Allah. Bukankah sebahagian sahabat-sahabat Rasul yang miskin, mereka iri hati kepada saudara-saudara mereka yang kaya, kerana orang kaya itu mereka telah membolot banyak pahala pada sisi Allah Subhanahu wa taala melalui harta yang ada pada mereka. Alangkah bertuahnya, ya Rasulullah, saudara-saudara kami yang kaya telah membolot berbagai pahala. Kami tidak dapat melakukan dan mendapat pahala seperti mereka. Ketika mereka salat, kami juga ikut salat. Ketika mereka berpuasa, kami juga puasa. Tapi semasa mereka mengeluarkan zakat dan menginfakkan harta mereka, kami tiada kemampuan kerana kami tidak ada harta. Jealousy yang halal. Subhanallahil karim. Pahala yang didapati oleh Abu Bakar, Umar, Uthman atau Abdurrahman bin Auf dan sebagainya lebih banyak dibandingkan pahala yang diterima oleh sahabat-sahabat yang kurang hartanya. Jadi subhanallah, harta mesti digunakan untuk modal, ya, investasi di akhirat. Tidak semua, sebagian saja. Ya Puan, silakan. Baik. Sesungguhnya itu juga dugaan dari Allah Subhanahu wa taala. Allah sedang melihat sabar atau tidak dia. Bagi orang kaya, ada anak, sehat pula, samuan pula, badan tinggi, pangkat tinggi,
Badan besar, rumah besar, gaji besar, kereta besar, parking besar, semua sebab besar, itu ujian. Dia akan bersyukur atau tidak kepada Allah. Bagi orang dahlah miskin, tak ada anak, no one pula, orang pun tak kenal, Allah sedang menduga juga, sabar atau tidak? Dua-duanya adalah dugaan. Barangkali lebih ramai orang yang sabar menerima takdir Allah dibandingkan bila Allah menduga dengan kesenangan hidup. That is why yang kita sebut ayat-ayat ini pada mereka yang diberi kesenangan oleh Allah. Fitnahnya tadi, innama amwalukum wa auladukum fitnah. Dugaan, mereka yang miskin pun diduga oleh Allah. Sabar atau tidak? Kita pernah merujuk surah 21 ayat 35. Bahawa fitnah dari Allah itu dalam dua bentuk. Imma kesenangan, wa imma kesusahan. Kaya itu dugaan, miskin itu dugaan, sehat itu dugaan, sakit pun itu dugaan. Semua keadaan hidup itu adalah fitnah. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, alangkah baiknya sikap seorang mukmin itu dalam menghadapi realiti hidupnya. Seluruh kehidupannya adalah baik. Apabila Allah Subhanahu wa taala memberinya kebaikan, kesenangan hidup, maka ia bersyukur kepada Allah dan itu baik baginya. Dan apabila Allah menduganya dengan kesusahan, dengan kepenatan, keperitan hidup, dengan musibah, maka ia sabar dan itu juga baik baginya. Maka tidak mungkin ada keduanya itu kecuali pada seorang yang beriman. Ketika orang itu dianugerahkan oleh Allah anak yang ramai, harta yang banyak, bukan menandakan Allah itu sayang pada dia. Ketika orang itu diduga dengan kemiskinan, kesusahan hidup, keperitan hidup, bukan Allah benci kepada dia. Sebenarnya dua-duanya adalah ibtila, bala minallah, fitnah. Ya. Ilmu mesti dicari, dia bukan datang menggolek seperti mana harta. Bukan begitu? Tidak ada ilmu yang turun daripada langit lalu masuk ke dalam lubang kepala kita. Tidak ada. Iqra. Sedangkan Rasul pun diajar oleh Jibril alaihissalam. Para sahabat diajar oleh baginda SAW di rumah Arqam bin Abil Arqam. Tiap hari Kamis Rasulullah ada kelas untuk mengajar, yu'allimuhumuddin, mengajar mereka agama, yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Nah, itu kita sendiri ilmu dianugerahkan oleh Allah. Di antara nikmat yang paling besar ba'dal iman ialah ilmu, tentu saja. Maka mesti dicari. Nabi sendiri menyatakan talabul ilmi, utlub, cari ilmu. Imam Malik mengatakan al-ilmu yu'ta wa la ya'ti. Ilmu itu dicari. Ya, kita cari, ada banyak insyaallah taala cara. Di zaman kita lebih lagi mudah untuk mencari ilmu. Ada firstly mesti ada semangat. Dan semangat itu harus tahu dirinya bahwa diri saya belum tahu apa-apa. Nah, kan? Saya pernah katakan pada Anda dahulu bahwa manusia ini dalam dengan ilmu ada rajulun alimun. Ada rajul, orang yang sangat alim. Maka kalau Anda tahu ada orang alim, wa yadri annahu alim, dan dia tahu dirinya alim, maka dekati orang itu. Anda belajar darinya. Yang kedua, ada warajulun alim walam yadri annahu alim. Ada seorang yang alim tapi dia sendiri tak tahu dirinya alim. Tak tahu kenapa, mungkin bangang dia lah, tak tahu dirinya alim. Wal iyadzu billah. Tak tahu dirinya alim, maka apa? Fanabbihu. Ingatkan, Anda itu orang alim ya akhi. Ilmu Anda harus digunakan, dimanfaatkan. Kepada orang alim yang seperti itu, Anda mesti menggunakan warning. Ayat-ayat Al-Quran dalam surah Al-Baqarah ditujukan oleh Allah kepada ulama Yahudi yang lalai dengan ilmu mereka. Pendekatan Allah dengan inzar, warning kepada orang itu. Nabbihu, ingatkan dia. Ada orang yang jahil, wa ya'lamu annahu jahil,
Ada orang yang jahil, tahu dirinya jahil, fa'allimhu, ajar dia. Ada orang yang rajulun jahil walam yadri annahu jahilun. Ada orang yang jahil tapi tak sedar dirinya jahil, tolak ke longkang. Orang macam itu. Okey? Bodoh sombong. Orang macam itu. Na'udzubillah min dzalik. Kan ada orang macam itu. Ai tahu diri ai ni pasal agama, ai memang tak tahu apa-apa. Bahkan bukan hanya ai, keluarga ai semuanya pasal agama memang tak tahu pun. Bukan sedar kan dirinya bodoh. Kalau dia sedar, dia akan belajar kan. Tapi malah ini apa? Sombong. Dahlah bodoh, sombong. What are you going to do? Orang yang macam itu tinggalkan sudah. Fa'arid 'anil jahilin. Perintah Allah kepada baginda SAW dalam surah 7 199. Fa'arid 'anil jahilin. Orang yang macam ini yang keempat, you turn away from them. Sama, jangan layan. Do not waste your time lah dengan orang macam itu. A'rid 'anil jahilin. Surah 7 ayat 199. Naam. Walaupun dengan siapa saja. Okey. Abu Lahab itu keluarga Rasul ke bukan? Keluarga. Kaum Quraisy itu keluarga Rasul, Bani Hashim, Bani Abdul Muttalib yang kufur. Dan akhirnya Rasulullah SAW pun meninggalkan mereka dengan berhijrah ke Madinah Al-Munawwarah setelah baginda berusaha 13 tahun lebih kurang. Kalau mereka remain seperti itu bodoh sombong, tidak ada alasan untuk menghabiskan masa dengan mereka. Fa'arid 'anil jahilin. Itu fi'lul amr kan? Perintah dari Allah kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Berpalinglah kamu daripada orang-orang jahil seperti itu. Jadi ilmu betul manfaat dari Allah, tetapi ia mesti dicari. Dan untuk subhanallahil karim mengetahui ilmu, Allah memberi kepada kita modal yang awal. Dalam surah 16 ayat 78, tiap orang dibagi oleh Allah modal awal untuk dia kembangkan modal ini. Allah Maha Adil, Maha Pemurah, semua orang diberi. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Kemudian wa ja'ala lakumus sam'a wal absar wal af'idah la'allakum tashkurun. Allah lah yang mengeluarkan kamu dari perut ibumu. Okey? Allah yang mengeluarkan kamu dari perut ibumu, bukan Gaini. Okey? Allah lah. Ibu kamu hanya meneran aja. Allah yang mengeluarkan. Semasa kamu keluar dari perut tu, la ta'lamuna syai'a. Kamu tak tahu apa-apa sikit pun. Subhanallah. Tetapi Allah memberikan modal awal, yaitu pendengaran dan penglihatan. Ini merupakan pintu ilmu, tool atau alat untuk memahami sesuatu. Allah sebutkan deria yang paling awal berfungsi ialah pendengaran, kemudian penglihatan. Secara beransur-ansur, akhirnya bila dia berfungsi, yang ketiga ialah afidah. Hati atau akal adalah center maklumat. Telinga dan mata alat untuk menangkap maklumat. Sedangkan hati ialah center, tempat berkumpulnya tadi maklumat. Dalam hati, dalam minda. Semua Allah bagi, semua orang Allah bagi ketiga-tiga perkara itu. Hanya saja dalam konteks tadi ilmu, ada orang yang atas sebab-sebab sesuatu ada ruang dan peluang baginya untuk mengembangkan deria itu. Dia ada kesempatan untuk semakin dia menambah lagi ilmunya. Tapi mungkin ada orang yang tidak punya kesempatan untuk belajar. Tidak ada manusia yang bodoh. Yang ada ialah peluang itu.
Kita kadang-kadang ada membezakan antara orang bandar dengan orang kampung. Bukan begitu? Okey. Kalau orang bandar, dia terdedah kepada banyak fasiliti. Bagi orang kampung nun jauh di mana-mana, subhanallah. Bukan mereka bodoh. Kalau mereka bagi kesempatan, mereka pun juga akan maju seperti orang lain. Itu saja yang membezakannya. Okay. Tetapi modal awal dari Allah ini mesti manusia itu sendiri yang berusaha untuk menggunakannya. Kalau dia menunggu saja tidak mungkin datang ilmu itu. Ilmu tidak datang melalui tidur. Tidak ada. Tidak ada orang yang tidur lalu dapat ilmu. Tak ada. Pembohonganlah yang dikatakan oleh sekelompok umat Islam, konon syekh mereka mendapat ilmu ladunni. Baik, ini biasa dalam tarikat kan. Ilmunya banyak tidur, orangnya syekhnya banyak tidur, tiba-tiba alim. Itu sebuah pembohongan. Sebuah pembohongan. Dan kontradik dengan ayat Al-Quranul Karim, dengan sunnah Nabawiyah. Ilmu mesti dicari. Baik. Subhanallahil Karim. Nabi SAW itu peranannya sebagai muallim, sebagai pengajar. Nabi itu dia mengajar ilmu. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Banyak ayat seperti itu di dalam Al-Quranul Karim. Jadi sekali lagi, ilmu memang anugerah dari Allah, tetapi melalui hukum sebab dan akibat. Okay. Bagi mereka yang menggunakan deria itu untuk mencari maklumat, insya Allah dia akan ada ilmu baginya. Bagi mereka yang malas, tidak akan mendapatkan ilmu. Bahkan Allah mengancam, memberitahukan dan mengancam orang-orang calon penghuni neraka jahanam, na'udzubillah min dzalik, ialah justru orang-orang yang tidak menggunakan modal awal yang Allah bagi tadi. Ingat surah yang ke-7 ayat 179? Tak ada yang jawab. Kecewa betul ya? Kecewa kita. Allahu Akbar. Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi. Pasti akan kami penuhi neraka jahanam oleh kebanyakan, the most, kebanyakan jin dan manusia. Na'udzubillah min dzalik. Kita mohon kepada Allah semua kita tidak termasuk dalam kelompok itu. Siapa mereka itu ya Allah? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah menganugerahkan pada mereka akal fikiran, tetapi mereka tidak menggunakannya untuk memahami ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, ayat kauniyah atau ayat Qur'aniyah. Maknanya mereka sendiri kan yang tidak mau kan? Betul? Yang tidak mau menggunakan, tak mau belajar. Walahum a'yunun, dan mereka pun juga dianugerahkan Allah mata, tetapi la yubsiruna biha. Mereka tidak menggunakan mata itu untuk melihat ayat-ayat Allah. Ketiganya walahum adhanun, mereka juga dianugerahkan Allah telinga, tetapi la yasma'una biha. Mereka tidak menggunakannya untuk mendengar seruan Allah, seruan Nabi, nasihat dan sebagainya. Ulaika kal an'am, mereka itu tak ada beza dengan binatang ternak, bahkan bal adall, lebih sesat. Wa ulaika humul ghafilun. Jadi mesti ada usaha dari manusia untuk menggunakan isti'mal, intifa', menggunakan dan mengambil manfaat dari deria hearing, sight and mind. Soalnya itu agenda besar pengutusan baginda sallallahu alaihi wasallam, antara lain yang 3 itu ialah yu'allim. Itu agenda besar Rasulullah, ialah ta'limun nas, mengajar manusia tentang Alkitab was sunnah. Ali Imran 164 selalu kita rujuk. 3 agenda besar pengutusan baginda sallallahu alaihi wasallam.
Yang pertama ialah yatlu alaihim ayatihi. Yang kedua wa yuzakkihim. Yang ketiga wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Rasulullah adalah seorang muallim yang berjaya, seorang muallim yang profesional, yang telah melahirkan manusia-manusia yang cemerlang, gemilang dan tidak pernah hilang. Selalu dibilang oleh orang, ashabu Rasulillah menjadi the best human being on earth, hasil ta'lim dan tarbiyah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Subhanallahil karim. Jadi kalau mereka yang malas mendatangi kelas, ya tidak akan tahu, tidak akan berlaku perubahan. Para sahabat punya semangat, ada hirsun untuk mencari ilmu. Saya juga pernah sampaikan kepada anda apa yang dikatakan oleh Imam Asy-Syafi'i rahmatullahi alaih. Ada 6 syarat untuk menuntut ilmu. Akhi, lan tanalal ilma illa bisittatin. Saudara, anda tidak akan memiliki ilmu melainkan anda memenuhi 6 syarat. Sa'umbika ta'wilaha bibayan. Akan aku jelaskan keterangan-keterangannya itu. Yang pertama ialah zakaun. Mesti punya akal yang sehat dan cerdas. Orang yang Down syndrome tentu tidak masuk. Dan alhamdulillah ramai orang yang diberi oleh Allah zakat. Kecerdasan otak, kesehatan akal fikiran. Kedua, tidak cukup hanya dengan itu, dengan hirsun, ada keinginan. Ada keinginan. Kalau tidur tak ada keinginan, walaupun otaknya barangkali besar, misalnya lah kepalanya besar, umpamanya saiznya, dia tidak akan dapat ilmu kerana tidur saja. Ada hirsun, ada keinginan untuk mengubah diri. I want to be, a better person. Anak saya menjadi orang alim, nak menjadi orang alim umpamanya. Itu dia. Keduanya hirsun. Ketiga, semangat saja meluap-luap. Tapi kalau tidak ada yang ketiga, wajtihad, bersungguh-sungguh, serius belajar ini, bersungguh-sungguh untuk menyediakan alat-alat bagi belajar, baik yang material atau immaterial. Mesti serius, sungguh-sungguh, tak boleh main-main belajar ni. Kalau yang main-main mesti akan fail dia kan. Bahasa kita apa? Siapa yang rajin dia berjaya, siapa yang malas dia terlepas. So, siapa yang rajin mesti dia berjaya. Itu sunnatullah. Yang malas ya dia tidak akan tahu apa-apa. Ijtihad, wajtihadun. Kemudian yang keempatnya wabulghatun. Mesti ada PT, mesti ada modal, ada wang ringgit. Nak beli pen kan, nak beli buku, nota, nak beli Al-Quran, nak beli apa juga buku, perlu kepada, subhanallah, amwal, harta itu, bulghah. Nah datang ke sini kan anda tadi isi minyak kan, subhanallah, bayar tol kan, subhanallah, beli stiker, itu juga ada. Itu semuanya lil ilm. Apapun yang anda spend in the cause of Allah, don't worry. Wa ma tunfiqu min khairin ya'lamuhu Allah. Apa jua yang kamu infakkan untuk kebaikan, Allah mengetahui. Wa ma tunfiqu min syai'in yuwaffa ilaikum wa antum la tuzlamun. Apa jua yang kamu belanjakan pada sisi Allah, pasti Allah akan menggantikannya dan kamu tidak akan dirugikan oleh Allah. So dalam rangka tadi infak fi sabilillah. Subhanallah dikatakan. Bulghah penting. Tidak ada yang free yang namanya belajar. Mesti ada bulghah. Ada modal. Dan yang berikutnya ialah tulu zaman. Yang namanya belajar itu makan masa. Makan masa. Subhanallah, berapa tahun? Tadika berapa tahun tadika? Yang pernah di tadika lah 2 tahun. Sekolah rendah 6 tahun. Sekolah menengah 5, 2, 6, 8, 13. Kemudian hingga BA berapa? Another 5 tahun.
Jadi berapa? 21 tahun. Apa? Betul? 26 berapa? 2653. Jadi berapa? Subhanallah. Lama ya. Subhanallah, lama. Itu baru sarjana muda. Kalau sarjananya lagi ditambah another 4 tahun ke 5 tahun, PhD lagi sekian tahun. Subhanallahil karim. Lama rupanya nak menuntut ilmu. Tulu zaman. Baginda sallallahu alaihi wasallam mengajarkan Al-Quran berapa tahun? 23 tahun. 23 tahun Al-Quran diturunkan Allah kepada baginda, dan baginda membacakan kepada para sahabat, dan mereka mempelajarinya. Dan tidak semua para sahabat mempelajari Al-Quran hingga kepada ayat yang terakhir, karena ada di antara mereka pun yang meninggal sebelum Al-Quran disempurnakan. Tapi bila ada saja ilmu, mereka akan mengambilnya dari Rasul dan belajar dari Rasulullah. Maka masing-masing beramal berdasarkan ilmu yang ada padanya. Oleh itu, kemampuan dan pengetahuan tiap-tiap orang mesti berbeza. Ada tafawut, ada marhalah, ada perbezaan tentu. Orang yang awal ada yang tahu 1 ayat, ada yang 1 surah, ada yang 1 juzuk, dan ada yang 30 juzuk. Demikian. Subhanallahil karim. Dan yang terakhir, mesti bergaul dan mendekati para ulama. Wa suhbatu mudarris, wa suhbatu ma'allim. Banyak bertanya dengan para ma'allim kita, mendekati mereka, minta nasihat kepada mereka, ziarahi mereka. Dan kitab Riyadhus Shalihin juz yang pertama ada chapter bab menerangkan sangat dianjurkan untuk menziarahi para ulama. Di mana kita jarang di zaman kita orang menziarahi ulama. Yang paling sering sekali menziarahi para penyanyi, itu, dan bintang film. Oh, kalau itu memang nak sangat bergambar sebelah dia. Nah, begitulah. Baik. Dengan ahli maksiat, dengan para ulama jarang kita mendekatinya. Itulah dia 6 syarat menurut Imam Asy-Syafi'i rahmatullahi alaih dalam menuntut ilmu. Tanpa ilmu ya memang tidak akan ada iman, begitu juga tidak akan ada amal. Saya selalu mengingatkan diri saya dan kita semuanya dalam kitab Sahih Bukhari, Sahihul Bukhari volume pertama, dalam Kitabul Ilmi ada satu bab al-ilmu qabla al-qaul wal amal. Ilmu terlebih dahulu sebelum bercakap dan sebelum bertindak, sebelum melakukan sesuatu. Benar dia anugerah dari Allah, tetapi dia ada hukum sebab dan akibat. Demikian juga harta. Orang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala harta. Apa datang menggolek harta? Tidak, kan ada sebabnya. Siapa yang memahami sunnatullah dia akan dapat. Lalu pendapatannya itu Allah yang akan memberinya. Itu hanya menjadi sebab. Oke, hanya menjadi sebab usaha mendapat rezeki Allah. Kalau orang yang malas ya tidak akan dapat rezeki Allah karena tidak ada penyebabnya. Itu yang namanya sunnatullah. Bagaimana Sayyidina Umar radhiyallahu anhu memarahi 2 orang muda yang hari-hari berada di dalam masjid. Oke, diarahkan oleh Umar, keluar kamu daripada masjid. Karena sesungguhnya langit tidak pernah menurunkan hujan emas dan perak. Kalau kamu nak makan dan minum, keluar dari masjid ini. Baginda sallallahu alaihi wasallam manusia yang terbaik, manusia yang paling bertakwa, manusia yang paling fear kepada Allah. Apakah Rasulullah 24 jam ada dalam masjid? Tidak. Baginda juga pernah mencari kan? Pernah berniaga kan? Sebagai tajir. Padahal Allah Maha berkuasa. Kalau Allah menghendaki untuk menurunkan rezeki kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana Allah menurunkan kepada Maryam, Allah berkuasa untuk itu. Apakah ini artinya Maryam lebih baik daripada Muhammad SAW? Tentu tidak. Tapi tentu ada reason masing-masing. Nah, Nabi mengajar kepada kita jangan jadi orang malas. Orang tua kita memahami rezeki tidak datang menggolek. Maka Nabi sejak zaman remaja dia tidak mau dirinya menjadi beban kepada bapa saudaranya, itu Abu Talib. Masa remaja dia mengambil upah qararit, beberapa ringgit saja, dengan cara mengembalikan binatang ternak milik orang Makkah ketika Nabi masa remaja itu. Karena dia nak berdikari, tidak mau menjadi beban kepada bapak saudaranya. Dan ketika dia nikah dengan Khadijah, sebelum dia nikah dengan Khadijah, dia juga berniaga ke Syam, memperniagakan barang-barang milik perniagaan Khadijah radhiyallahu anha.
mendapat keuntungan yang banyak. Dari keuntungan itulah untuk mencari dirinya dan juga keluarganya, dan itu termasuk fi sabilillah. Orang yang berusaha untuk mencari dirinya dan keluarganya, tidak mau minta-minta kepada orang lain, adalah fi sabilillah, dan sangat mulia sekali. Jadi Nabi berusaha dan menganjurkan umatnya untuk mencari rezeki Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang rajin, dia dapat. Itu menjadi sebab. Memang ada, saya selalu katakan, ada rezeki yang disebut oleh orang tua kita sebagai durian runtuh. Mudah-mudahan duriannya itu tidak reput. Dia runtuh, betul-betul duriannya ada. Tidak hanya duri saja tanpa an. Dia benar-benar durian dan tidak reput. Ada kadang-kadang kita mendapat rezeki seperti itu min haitsu la nahtasib. Saya juga pernah mendapatkannya sepanjang saya hidup. Ketika ayah saya meninggal dunia, saya mendapat rezeki, yakni durian runtuh, jadi jutawan. Waktu itu saya memiliki uang 30 juta, subhanallah. Jalan sengit kiri kanan, 30 juta, bayangkan. Serupanya alhamdulillah saya pernah merasakan jadi jutawan, tapi rupiah. Kena bimbang dirompak, akhirnya saya tinggalkanlah untuk adik-adik saya. Itu maknanya rezeki yang mengejut. Subhanallah. Jual semua saki-baki sawah, kecuali tanah tidaklah. Dijual semua, kami dapat bahagia masing-masing. Subhanallahil karim. Rezeki, kata orang Jakarta, rezeki nomplok. Nomplok. Plok. Rezeki terpijak dalam bahasa kita. Subhanallahil karim. Kadang-kadang begitu, tapi pada akhirnya rezeki mesti dicari. Fantashiru fil ard, famshu fi manakibiha, wa kulu min rizqihi wa ilaihi nusyur. Banyak sekali dalil-dalil dalam Al-Quran untuk kita mencari rezeki min Allah Subhanahu wa taala. Dan orang mukmin ketika mencari rezeki, dia niatnya untuk mentaati perintah Allah, lil ibadah, untuk mencari diri dan keluarganya. Subhanallah, ketika mencari pun dia ikut manhaj ilahi. Dia tahu halal dan haram, dan kesibukan perniagaan dan bisnisnya sekali-kali tidak pernah melalaikan dia dari mengingati Allah. Ingat surah 24 ayat 37? Tak ingat. Terima kasih kerana menjawab. Buka saja. Selalunya tak jawab. Nah, surah 24 ayat 37. Bismillahirrahmanirrahim. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dzikrillah. Berikutnya, wa iqamis shalah. Berikutnya, wa ita'iz zakah. Berikutnya, yakhafuna yawma tataqallabu fihi al-qulub wal absar. Orang-orang lelaki yang tidak dilalaikan oleh kesibukan ketika mereka berniaga dan berjual beli dari tetap mentaati Allah, mengingati Allah, yakni mentaati Allah. Tetap kalau datang waktu salat, mereka sangat concern dengan salatnya. Bila setelah berjaya biiznillah dalam perniagaannya, mencapai nisab zakat, maka mereka keluarkan zakatnya. Jika tidak, mereka mengeluarkan juga sadaqatun jariyatun ataupun tatawwu'. Demikian, dan bahkan mereka selalu mengingati satu hari di mana pada hari itu mata akan terbeliak dan hati guncang, iaitu hari apa? Hari kiamat. Demikian antara cara seorang mukmin mencari harta Allah. Dia tetap menjadi abdullah, tidak menjadi abdur ringgit atau abdud dunya, tidak. Subhanallah. Nah, mencari orang itu memang tidak ramai. Tapi hanya orang mukmin sahaja yang seperti itu. Biiznillah. Silakan puan. Ya, ya tanya juga lah yang dikacaunya.
Okey. Ya, selalunya ada dua belah pihak. Saya pun tidak tahu apa maksud anda kacau mengacau ni. Dalam bentuk apa? Iya. Tak apa SMS kalau nak bertanya apa makna itu, makna ini. Jadi tidak semua SMS itu yang tak baik. Mungkin dia bertanya apa makna hadis ini, mungkin saja. Tapi kalau mengacau dalam arti kata yang lain, ya perlu dinasihati. Okey. Kalau anda nak mengacau, baik kacau dodol saja. Nah, itu lagi ada manfaat. Okey. Begitu. Jadi nasihati dia benar, tapi kemudian ada akhlak, ya. Ada akhlaknya, kan ada adab menuntut ilmu, kan ada adabnya. Jadi itu hanya tidak syarat itu yang dikatakan oleh Imam Syafi'i, tapi ada juga adab talabul ilmi. Imam Syafi'i pun mengajarkan kepada kita. Antara adab-adabnya banyak sekali lah, kalau anda rujuk pada mana-mana buku hadis, ya, ada tentang adab talabul ilmi, mencari ilmu tu ada adabnya. Fa'ala kulli hal, balik lagi pada demikian juga tadi dalam mencari harta, demikian juga anak sebagai modal awal. Anak itu pun menjadi fitnah juga, ya. Fitnah dari Allah. Kadang-kadang anak itu membawa kepada kebaikan. Kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, semua kita tahu hadisnya. Okey, waladun salihun yad'u lahu, ataupun waladan salihan tarakahu. Anak-anak saleh yang tinggalkan, anak-anak saleh yang ia didik. Dan anak itu seperti mana juga harta, anak itu tidak mungkin instantly menjadi anak saleh tanpa usaha didikan dari ibu dan bapanya. Sebab si anak itu sangat bergantung kepada environment di mana ia membesar. Anak itu kata Nabi SAW, kan, dia seperti anak kambing. Dia akan mengikut saja pada apa yang ia nampak dan lihat dari apa yang dibuat oleh keluarganya. Anak itu akan membesar di rumah. Oleh itu Nabi sangat menekankan peri pentingnya seorang ibu. Dan sungguh bertuah mereka yang dianugerahkan Allah anak-anak perempuan. Sangat bertuah. Jika dia mendidik anaknya dengan didikan yang baik, dia akan muncul menjadi ibu yang baik, mendidik anaknya, sehingga generasi akan datang sedikit sebanyak dipengaruhi oleh mold yang dibuat oleh si ibunya itu. Jadi sebab kata Nabi, seorang wanita dinikahi karena 4 perkara, kan. Antaranya ialah agamanya itu. Fadhfar bidzatid din. Fadhfar bidzatid din, pilih oleh kamu yang memahami agama. Taribat yadak, niscaya ketika kamu akan selamat. Karena itu batu asas dalam membina sebuah rumah tangga dan masyarakat ialah seorang wanita. Subhanallahil karim, kalau dididik dengan sebaik-baiknya. Jadi itu terserah kepada kedua ibu bapanya. Anak itu akan ikut sajalah. Ibu bapanya akan mencorakkan anak itu. Terserah kepada keduanya. Dan anak akan ikut. Pada amnya perkembangan awal hingga pada usia remaja, sebelum remaja anak akan ikut saja. Hingga anak itu disebutkan oleh pepatah bahasa Arab, anak itu sebagai mir'ah, sebagai mirror, okay, kaca yang akan membalikan atau menyatakan realiti keluarga itu. Kalau nak tahu tentang keluarga itu, lihat pada anak-anaknya. Dia akan menggambarkan keadaan keluarga tersebut. Jadi orang tua kita pun selalu mengatakan pada kita, jangan seperti ketam mengajar anak berjalan lurus. Tidak mungkin. Lalu kemana lagi jatuhnya kuah kalau bukan ke roti canai banjir, okay? Roti banjir, kan begitu. Orang tua kita tu hebat falsafahnya dan masih relevan. Bapa buruk ke burik, bapa borek, anak rintik. Subhanallah. Ya Rabbi ya Karim. Tapi sekali lagi manusia itu selalu ada perubahan, ya. Berubah manusia itu. Maka kita tidak boleh membuat judgement selama orang itu masih hidup. Karena yang namanya manusia itu yataghayyar, dia yataharrak, dia akan berubah. Dulu dia orang baik, na'udzubillah, kemudian mungkin tidak baik. Ada juga orang dulunya tidak baik, kemudian dia menjadi baik. Soalnya itu
al-a'mal bi khawatimiha, menilai suatu amalan itu pada penghujungnya. Okay, nasib seseorang juga sangat ditentukan pada penghujung nafas yang terakhir. Sama ada dia meninggal dalam husnul khatimah, Allahumma amin, ataupun su'ul khatimah wal iyadzu billah. Tetapi semuanya itu sekali lagi ada sebab dan akibat. That is why sikap istiqamah mesti ada. Okay? Ilmu, kemudian amal, dan istiqamah dalam amalan tadi. Jadi sekali lagi mesti diusahakan baik harta ataupun anak. Nah, bagi mereka orang kafir, kedua-dua itu tidak memberi manfaat. Dan di hujung ayat 116 surah Ali Imran, wa ulaika ashabun nar. Dan mereka itu adalah penghuni neraka. Anda perhatikan kalimat ashab. Ashab jamak daripada sahabat. Ashab. Apa maksudnya? Yang sentiasa bersama. Artinya apa? Orang kafir dalam hidupnya sentiasa bersama dia ni kemaksiatan, kekufuran, kedurjanaan, kedegilan, sentiasa reject the truth. Bahkan anak dan hartanya pun juga tidak membawa kecuali kepada neraka, kepada melakukan amalan-amalan yang dimurkai Allah Subhanahu wa taala wal iyadzu billah. Ashab maknanya sentiasa bersama. Yang namanya sahabat kan? Kawan, selalu berkawan, maknanya sentiasa. Bila di dunianya sentiasa dalam keadaan kekufuran, maka akhirnya mereka itulah calon penghuni neraka, ashabun nar wal iyadzu billah. Okey, menjadi sahabat kepada neraka. Apa artinya? Selama hidupnya sentiasa melakukan maksiat. Jadi dia calon penghuni neraka kerana sebab apa yang selalu ia buat semasa ia hidup. Hum fiha khalidun. Jika mati dalam keadaan kekufuran, mereka akan kekal di dalam azab neraka wal iyadzu billah. Kemudian ayat 117. Perumpamaan harta yang mereka belanjakan di dalam kehidupan dunia ini adalah seperti perumpamaan angin yang sangat sejuk yang menimpa tanaman kaum, sesuatu kaum yang menganiaya diri mereka sendiri, lalu angin itu merosaknya. Perhatikan, Allah Subhanahu wa taala memberikan perumpamaan dalam bentuk yang real dan nyata, boleh dilihat, bukan yang abstrak ya, tapi dapat dilihat oleh mata kepala sendiri tentang infak ataupun harta yang dibelanjakan oleh orang-orang kufar di dunia ini. Dan kita hendaknya mampu mengambil pengajaran daripada perumpamaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita melalui ayat ini. Perumpamaan apa yang dibelanjakan oleh orang-orang kufar dari harta mereka itu di dunia ini. Itu menunjukkan bahawa bagi kita, bagi umat Islam ya, dunia ini adalah darul amal. Okey, dunia adalah tempat untuk bekerja. Nanti di akhirat kama salirihin, seperti ada satu rihin sirrun, angin yang menghembus dengan kencangnya, dengan kuat, dan angin itu keadaannya sangat sejuk, angin yang sangat sejuk. Pernah tak anda berada dalam situasi itu? Okey, barangkali lah. Okey. Subhanallah, angin yang menghembus begitu kuat. Mungkin anda pernah di Eropah atau di Amerika, musim sejuk. Angin yang begitu kuat menerpa apa saja, punya kekuatan yang begitu dahsyat hingga ia mampu mencabut sebatang pokok daripada akarnya. Jadi dihembus oleh angin, amalan-amalan mereka itu tidak memberi manfaat maksudnya. Hingga asabat harsa qaumin zalamu anfusahum. Allah mengumpamakan amalan-amalan kebaikan yang dilakukan oleh seseorang itu umpama ia sedang menanam, menanam pokok-pokok yang tumbuh subur, dan tentu para pekebun dan petani sangat mengharapkan hasil dari yang ditanamnya kan, buah-buahan, betul? Maka ketika buah-buahan itu subur, nampaklah pokok itu subur berbuah, dia sudah happy. Tiba-tiba datang kehendak Allah, dihapuskan dengan angin yang begitu kuat dan sejuk hingga meranapkan segala apa juga yang dilaluinya. Ini perumpamaan orang-orang kafir yang membelanjakan harta mereka semasa di dunia. Mereka juga mengharapkan semoga kebaikan itu akan bermanfaat bagi mereka di akhirat nanti. Tapi rupanya tidak ada manfaatnya, sia-sia. Dicabut dari akar-akarnya, diterbangkan
hingga hilang seperti padang jarak, padang terkukur. Tinggal dia hanya sekedar apa? Melihat dengan tercengang. Orang iya. Ya, di dalam surah Al-Kahfi Allah memberitahukan tentang ashabul, yakni orang-orang yang punya kebun. Tinggal dia melihat saja. Dengan penglihatan yang matanya terbeliak dan mulutnya terbuka menganga. Itu subhanallahil karim. Melihat seperti itu. Bahasa Betawinya melongo aja. Itu melongo aja. Okey, itu dia. Itu bahasa Betawi kata. Subhanallah, dia tercengang, mata terbeliak, mulut terbuka, nafas tertahan, tak boleh cakap apa-apa. Itu namanya melongo. Subhanallahil karim. Okey, ada bahasanya itu. Sia-sia, menyesali diri. Na'udzubillah min dzalik. Coba ambil pengajaran ini, daripada perumpamaan yang diberikan oleh Allah dari yang atau dari sesuatu yang bersifat teori pada ayat 117 kepada practical reality yang dapat dilihat. Kenapa? Kenapa sebabnya? Sebabnya kerana zalamu anfusahum. Ini penyebabnya. Kerana mereka menzalimi diri mereka sendiri. Dengan apa menzalimi itu? Kekufuran itu. Bukankah kufur itu zalim? Bukankah syirik itu zalim? Bukankah maksiat itu zalim? Jadi penyebabnya adalah tidak lain kerana mereka menzalimi diri sendiri. Tidak mau tunduk pada kebenaran, tidak mau ikut jalan yang ditunjukkan oleh para rasul alaihi wassalatu wassalam. Mereka selalu mengingkari apa yang dijelaskan oleh para rasul. Sebaliknya, mereka memperturutkan hawa nafsu mereka. Sehingga akhirnya sia-sialah apa yang mereka lakukan. Kita ambil pengajaran dari sini sebagai orang mukmin. Yang pertama, bahwa hidup ini untuk berkarya, untuk bekerja. Hidup kita ini ialah untuk bekerja, untuk melakukan sesuatu. Kita mesti menjadi orang yang cergas dan cerdas. Tidak boleh kita pasif, tidak melakukan apa-apa. Kerana hidup lil amal, untuk bekerja. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Okey? Demikian juga dalam surah Al-Kahf. Inna ja'alna ma'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Untuk beramal. Dan Nabi menyatakan, tadi saya sudah singgung hadisnya, mafhumnya, ad-dunya darul amal. Dunia tempat untuk beramal. Ali radhiyallahu anhu mengatakan, di dunia ini yang ada adalah amalan, tidak ada hisab, tidak ada balasan. Di akhirat nanti ada hisab, ada balasan, tidak ada amal. Kalau nak beramal sekarang ini, ketika kita ada masa dan ruang, maka kata baginda SAW, beramallah waktu kamu sedang muda ni. Masa muda itu kamu beramal. Amalan kebaikan yang dilakukan oleh anak muda lebih tinggi nilainya pada sisi Allah daripada yang melakukannya orang tua. Kenapa? Nanti datang masa tua kamu tidak mampu lagi melakukan. Gunakan ketika Allah menganugerahkan kepada kamu kesehatan untuk melakukan amalan-amalan yang mendekatkan diri kamu kepada Allah. Masa sehat. Kerana bila kamu sakit, kamu tidak mampu lagi buat apa-apa. Keinginan ada kan masa sakit untuk melakukan kebaikan, tetapi apakan daya? Maksud hati memeluk gunung, apakan daya? Tangan kecil begini tak akan besar begitu kan, tidak mungkin. Gunungnya meletup lagi dahsyat. Subhanallahil karim. Orang tua kita ni bila pergi ke gunung ada aja fikirannya. Subhanallah, bijak betul. Bijak. Sebetulnya boleh dipeluk gunung itu. Dari jauh anda ke sana gunung, anda peluk, ambil gambar. Seolah-olah anda memang meluk gunung, padahal itu hanya gambar aja. Subhanallahil karim. Ya Rabb ya Karim. Dan gunakan masa ketika kamu loaded, ada wang ringgit. Gunakan ia sebagai modal investment sebelum datang masa miskinmu. Kerana memang ini menunjukkan setiap keadaan hidup itu tidak selamanya seperti itu. Dia selalu yataghayyar, selalu berubah. Selalunya orang akan mohon kepada Allah di ketika dia sudah jatuh miskin,
dia mengharap kepada Allah, ya Allah tolong kembalikan harta yang pernah ada pada tangan saya. Jika engkau kembalikan, saya berjanji saya akan gunakan dia untuk membuat investment di akhirat. Tapi mungkin sudah too late. Gunakan masa hidupmu selagi kita masih hidup. Ramai saudara kita setiap hari meninggal dunia, tidak boleh buat apa-apa lagi. Ingat, masa kita hidup dalam bahasa saya, kita punya kuasa yang bebas untuk menggunakan apa jua. Seolah-olah hidup ini kita yang kawal. Betul tak? Maka ada orang yang ikut ISA, ikut suka akulah. Harta-harta aku, anak-anak aku, badan-badan aku, semua aku punya. Tetapi apabila mati, kita tidak dapat buat apa-apa. Semua under control Allah, di bawah kawalan Allah. Hatta kemudian bila tangan dan kaki bercakap, kita tak boleh buat apa-apa. Di sini, tangan, yuk, katanya kan, engkau ambilkan barang itu, diambil, menurut saja. Kaki, iya, jom kita jalan ke sana, ikut saja. Subhanallah, kita boleh kawal di sini. Tapi nanti di akhirat, wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, dan kita tidak dapat mengawalnya. Allah lah semuanya dikawal. Sekarang kita bebas mengawal seluruh anggota badan ini. Hidup ini milik kita. Tetapi di akhirat kita tidak akan mampu lagi berbuat apa-apa. Everything di bawah kawalan Allah. Oleh itu, pesanan Jibril kepada Muhammad SAW dan untuk kita, ish ma syi'ta, hiduplah sesuka hati kamu. Tapi ingat, kamu pasti mati. Betul tak? Pasti tak kita akan mati? Pasti. Bila? Tak tahu pun. Oleh itu bersedia. If'al ma syi'ta, buat apa saja yang kamu hendak buat. Tetapi fa innaka majziyun bihi, kamu pasti akan mendapat balasan dari apa jua yang kamu kerjakan. Yang ketiga, ahbib ma syi'ta, sayangi dan kasihi oleh kamu apa sahaja dan siapa saja. Tetapi fa innaka mufariqun bihi, pasti kamu akan berpisah dengannya. Sudah pasti itu. 3 nasihat Jibril alaihissalam kepada Rasul dan untuk kita. Ramai orang kata hidup ini, biarkanlah ikut suka aku. Oke, tafadhal, ikut suka anda. Tetapi ingat, anda pasti akan mati, akan berakhir dengan kematian. Dan kata Umar radhiyallahu anhu ketika menziarahi kubur, wahai ahli kubur, sesungguhnya istri-istri kamu yang sudah meninggal itu, suami kamu wahai istri-istri, bila sudah meninggal, suami kamu sudah nikah lagi. Kepada suami yang sudah nikah, sudah meninggal dunia, sesungguhnya istri kamu setelah habis iddahnya, mereka juga sudah nikah. Kepada mereka sudah meninggal, meninggalkan harta, sesungguhnya harta-harta kamu telah berpindah milik kepada ahli waris yang belum tentu mereka ingat kepada kamu. Belum tentu. Soal itu apa yang bersama kamu? Hanya amalan. Rugi kalau 2 modal harta dan anak disia-siakan. Rugi, na'udzubillah min dzalik. So ini adalah ibtila dari Allah, dugaan. Mudah-mudahan saja kita termasuk orang-orang yang mampu mengawal kedua modal ini dan menggunakannya pada jalan yang disukai dan diridhai Allah Subhanahu wa taala. Jangan menzalimi diri sendiri dengan berbagai melakukan perkara-perkara yang dibenci, dimurkai Allah Subhanahu wa taala. Dan di hujung ayat 117, wa ma zalamahumullah, dan Allah sekali-kali tidak akan menganiaya mereka dan merugikan mereka. Allah Maha Kaya dan Allah tidak memerlukan apa juga yang dilakukan oleh manusia, karena Allah ghaniyun 'anil 'alamin. Allah tidak memerlukan alam karena Maha Kaya. Allah sekali-kali tidak akan menzalimi, tetapi walakin anfusahum yadhlimun, mereka diri mereka sendirilah yang menganiaya. Karena mereka lah yang menganiaya diri mereka sendiri. Jadi mereka dihumbankan di dalam neraka wal'iyadzubillah kerana kezaliman yang mereka lakukan ke atas dirinya. Zalim sama ada, zalim di sini kufur ataupun syirik. Sebesar-besar kezaliman ialah menduakan Allah.
Atau zalim bermakna sentiasa melakukan maksiat, disobedient. Apa yang Allah perintahkan dia tinggalkan, apa yang Allah larang dia buat. Itu namanya zalim. Oleh itu Adam dan Hawa, kedua ibu bapa kita, berdoa kepada Allah, Rabbana zalamna anfusana. Ya Rabb kami telah menzalimi diri kami sendiri. Dengan apa? Dengan cara melanggar apa yang dilarang oleh Allah. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampunkan segala kesalahan dan dosa kita selama ini, dan semoga Allah memberi kekuatan taufik kepada kita agar kita sentiasa dapat melakukan perkara-perkara yang disukai dan diridainya melalui apa jua yang Allah anugerahkan kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Dua ayat ini sajalah untuk hari ini. Wallahu a'lam. Aqulu qali hadza wa astaghfirullah.